puri whaoro Yesu Keriso. O te whawhelo e atuai i le aingo le atua. I to tonu le whio anganei o Satapuala. Ia i le sumai o sunga le teita. Le whionga i Lisea. Ia whaare whia tupu. Ia o le mamaru rama lea wane sinotia o polu i sifonei. Le fōu wani tai masu sunga i lau whinga runga pa ia le atua. O lo i to tonu le reo whio anga. I le mea lo o whio ai to le pai. Ia mana inga sa tuana. Pape foi la la tai o. Whio ngai waili ma le nofo foi ala. Ngā te dea, ia le lau tina lau lei. Ma le mamalu le whalea ana. Tā rofa lau. Ia, a tatou Sauniga. O taritono tūranga e sea foi nei aso i tono si o tatou nungu nei. O taritono foi o se, o le tara whaasa o pito foi ea o le nei tae au. I lo tono le whio anga. O tatou o mai o se ainga e tasi. O le nganga moni leo le whionga li te teifono. O le Ekalesia Kerisiano Tuufatasia Samoa. Ia e maisa o le laulau le suatu le te olori sunga i whawhengainga ia tamatasi tuivanu. Ia e whai masui o sunga i teitai. Whaururunga e Ekalesia o le whono lava lea whaatonu a Ekalesia Kerisiano Samoa. O le neia sa o Faapitoa lava. O le whato a toru nei o na toe langa i le sunga te teifono le sunga i sori. Le vai aso tā ua nei o tāna sanga. O le ana wa mata i le aso saetasi. Ia, ona tatou whaso soro tu rero le toe whaia a toa o le kopolkalame i vai aso. Ia, mo Ekalesia te itasi. E Tuufatasia i Ekalesia Kerisiano, pe ona masani ai. O le lona toru rana nei o tā Pueina. Sa mata i saronga, i sa lolonga. O le tausanga te nei, o le whioanga o wharewha. Ia leo o toru mai le Kerisia, ia moro tatou whioanga nei, i Satapuala nei. Ia o le nganga, ai longa o whanongo le Kerisia e whakasa ia e pespesenga a le Kerisia mamona. Ai longa fo whanongo le Kerisia mamona i le pope. Ia ai ale pope i Metotisi. Ma nisi o whaino whatasi mai, o le nganga na, o le so o whatasi o tatou Lotu. Tuufatasia i le whaarwhaninga, i le nganga mai le atua. Ia e hanga i le Tuufatasia o le nei Sauniga, mela lea, ia maunofo matoa mania le tai, i le nei aso, ia wāra teita inga, le whionga i Lisea. Maru whaara o tele, ia, nā turo le avanoa, i le whionga i teita, mo le amataina o le tātou tā Pueina, ma le nganga whawhatai. Lo whaalo alo lava, o te walau tuai le whapotonga, se sila i le tātou polkalame, ua le amataina ma le whaangasolonga o le tātou Pueina i nei tae au. O le Pueina i le tua le tamaa, le tua le alo ma le tua le ngang pa ia. O maia se o tātou tāpua i fia i le tua. O le waiate ia o polo inga matausi i ai, o ia lea e alofa mai i a te au. O te tui na atu tatu. O lo manuia i au te watu i a te o tōu. Te lea watu i a te o tōu whapeo na watu e le lalolangi. Amen.
avi ia lava oe le tua. O le wana whātau nuu lo mātou whā moe moe. Sa mātou whātali tali, pese alo whina ngalo. E whawhitai ua mātou poto poto. Tāpua i atu oe. Wha mole mole. A whio mai e ala i lo wa nganga pa ia. Se e wha pa ia Lenei tāpua inga. Ma e papatisoina whina ngalo mao mātou loto. Ina ia mawhai o na mātou langona le tāpua inga i ate oe. Ia mātou tāpua i lea nganga atoa ma le wha mao ni lama. E ala ia Yesu Keriso ua mātou ole matatalo atuai. Amene. Mae ale vi inga o le a tātou pese ai I Sauniga I le Ekalesia Katoliko. Ia ona te ina leo tātou e leo whai ngā luenga I pei ona whamauina I tātou tālo. O le vi inga ua Sauniga e leo whai pese ale Katoliko. Faapitoa
Lo mātou tamai o le langi. O mātou soli solia le mea nei mo mātou tā laia whaitotoa o le nei malumalu. Si o mātou vivii ma tāpua i atu i lau fio le nei aso fou. O le ngata o se aso e whaupopo le soifua ma le ola. A o se aso e patino na mātou tāpua i atua i ate oiro mātou tamaa. O mātou whaafetai mo awanoa ese o mwhai o na mātou maua. O awala sa mātou malanga mai ai. Le nei o mātou tini tau nuu mai to tono le nei malu. Le mele li ie mātou whaafo i atua i le whaafetai tele i ate oi. Wa le nei whamoe sa tu Pueina sa lupe. Peita iane le li. Sa tau mate fo i pe tua mania. Peita i le nei tai au fou. O lewa e tau au ina le soifua o le tai o le Sauniga. Le afionga i le sea. Ai ale ma malu i au na totofi. Ma le paia i lo mātou afioanga. Wa mawhai o na mātou poto le nei tai au. Si o mātou sula ina lo uanga le lei mo i mātou o lau whanau. A wapo le alava le tele o upu ma le tele o tala. Ai le tai o nanang, lilo ai, lo alofa muti vale mo i mātou o lau whanau. O mātou whaaftai tele mo le nei lau ele o mātou no nofo ai. Po le nei nuu, wai au mai mātou te no nofo ai. O mātou whaafetai i le pūlenga li i mabalu ma whai pūle. I lo lātou tō wha sa saa ma le tō wha ma mau. O loo ati na e ina ai le tūpulanga whai ia e to tono le mātou whioanga. O mātou whaafetai tele ta mā o na o se atu nuu o mawhai ana e to tofi mātou te no nofo ma au mauai. E ui lava le li ia o mātou wa ai ma whaalongo atu i nā atu nuu. I le tele o whaafita uli o whaalave ma mea e tutu. Peita i le li i. O mātou whaafetai tele i ate oi. O loo malutia ma saunga le mule soifua o lo mātou atunu. Le li i nei tai au. O mātou whaafetai sili. Mo i lātou sa tau pule ina le nei wha moe ma le nei Sauniga. Le nei wa afu ai o na mātou pe nei le tai au. Le anga wa te tau o na mātou tāpuai. Ma whaafetai atu i ate oi. E ui mātou te le māsani ai whaapenei. Peitai, o le tū lava lea ma le anga wha Kerisiano moni. Mātou te whaatua, ma tāpuai ma tau lau a fio i taimi whaapenei. Le li i o le mātou whaafetai lea. E tau ala atu i lo walu pelo Yesu Keriso. Amen. Te tuano mātou tama, wharasia i o ruma le mātou vi ingo le whaafetai o le whaamanu o fo i atu i lau fio. Peita i ane o mātou o le tangata ne whai e lo lava whaatusa. O le tangata se lava i taimi maaso o lo mātou ola. Na lene lo mātou atu i luma lau fio le nei tu lau le aso i e lofa. Whamangalo i mātou teito tasi i mātou whaatasi. Whamangalo lo mātou malo i ona taita. Whamangalo lo mātou au le malo, le parimia, o le kāpeneta. Whaipule lo mātou malo, e mai se lawa i lātou uma. Whaululu i ai so se whalapo tongo business. Tonu foi o mātou ai ngai mātua. Tonu o mātou nu i matai. Mātou wala au i lau fio i e lofa i e whamangalo i mātou. Whamangalo i mātou i upo mātou tau tarai. Whamangalo i mātou i meftango fia i o mātou lima. Wa ai ai o mātou mata savavali ai o mātou wai. Mea ia anga sala i pere tangata i lumo o lau fio. Mātou talo i lau fio i e lofa i e whamangalo i mātou. Whamangalo mātou lotu parpala. Whamangalo o mātou tangata atoa. Ina ia mātou whaia i lava lo whingalo. O lea lofa i lau fio. Ie whapena fwoi ono mātou a lofa i o mātou so tangata. Sausawina i mātou le toto lo wala pelo Yesu Keriso na maliu whalawa au lunga le sātauro.
ina ia mangalo ai le tangata na sala. Pamole la fio, fa mangalo no mātou tai nei o mātou Sauniga. So se tasi lawa i te tonu Lenei Malumalu, ma se o mātou nu, o ni tū, manianga, wa le tauta mali i lau sila. Ia e alofa i e fa mangalo i mātou. Ono lo lava suafa i Yesu Kerisiano. Amen. Le atua tolu tasi pa ia e lo mātou tama. O le atua fōfua la ua fio na e whaia le langi ma le lalo langi le amata. O lo mata i sau ma lau silisili ese. Na tau alunga ai lau fōfua ngai le tangata na e whaia. Ina ia i loa o na ola ma vivii. Ma langi au vi inga i aso uma. O lo walo pele o Yesu Keriso. Na sema i se mea tu ufua e tatalo. I lona tama. Ina ia whaolo lo maaulo na finangalo i mea umana te whai. O le atua o le alofa fua ma le alofa muti. We se la fia le neita e au malona wha moe moe. Lo mātou poto mai, mātou te langi au vi inga, ma la mātou whaafatai. E alai le Sauniga Tuufatasia, alau au Kerisiano i Samoa. Vi ialo wanga Lenei, ma lo alofa i avanoa. Wa e tapena ina ua mawhai ai, o na mātou wheiloa i fia i lo Malumalu tātua. Tau au fia umai, Ekalesia, so fatasi to tono lo mātou fia angane. Whawhetai tele lo mātou atua. I avanoa ma mea umana e whaia. Mātou te vivi atu ai la ua fia. E alai la mātou tā Pueina. Wa mātou ta talo leli ia lo mātou atua. Whamanuia i lo mātou no nei. Lau au whainga luenga totofi. I lātou o lo whaatuna paulia i totono lo mātou no nei. O no lau whi au malau ngā luenga. Mawani a nganga se tele. Mo lau a fio malau malo e whaara. Mātou ta talo le ie. Whamanuia i le pūlenga li i mawhai pule. Sa o ao ma wa au manga. Le malosi o lo mātou noo. Se iau o lawaina ia mātou whanau. Wa e whaatangata ina i o mātou a inga. Malo mātou no nei. Whamanuia i le sami malona ngata i whale. O tua maota ma tua lawa mātou te tua i ai. Awa mea mātou te manao mia. I lo mātou wola ai. I Lenei o langa le tuma. Mātou te talo leli ielo mātou atua se ielo wha. Tō mai au whaamanianga. I la mātou tā Pueina nei. Whaamanuia e le susunga le taitai. Maua le tō whaama le whautanga mai lau fio. E utu Pueina ai, le au fia e peo na mātou poto mai. E ala i la mātou tā Pueina i Lenei tai au. Whaamanuia e lau au whainga luenga tatofi. Whaatama inga ina i lātou le tumu mai lau fio. Awa le atina ina o lau whi au ma lau ngā ruenga. Totono Lenei foi a fio. Mātou te talo le le ie. Manatua i la mātou te talo. Na i o mātou ta māma tina mātou tua i lātou. Whata otolia i ngase o le tino. Wele ngata i totono a inga. Ai ua whapena fo i lea ai o ngase. Ie anga lelei ma tausia lo lātou soifua. I o a ao lofa. Whamanuia i nei a mātou whanau. Wao le lumana i leo lo mātou no. Maua lo lātou loto tele. Maua le ata mai. Ina ia tupu maola. Le atina e ina. Ekalesia ma au lotu i totono Lenei ai.
ina ia mawani nganga se tele ia ina lo fina ngā. Mātou te talo le li ielo mātou atua. E le whaangalo ina la mātou te talo. Tama whanau le nei nuu, ta ape masala lau so se tafo le nei lalolani. O no lau fe au ma lau ngāroe. Ai meise e Ekalesia Tuufatasia na tama whanau. Le atu ai, mātou tu ina atu pe i lau a fio le te talo, ma lo mātou tali tonunga. O lau a fio e te whaia mea sirisiri. E te leo tu ulafo ina i lato. A lo e a puti pea ma sapasapai lo lato soifua. A o fea ngai ai ma so se fe au matiu te. I so se tafa ma so se vaenga o le nei lalala. Mātou te talo le li ielo mātou atua. Whamanuia i a Samoa malana whainga malo. Iona taitai. Taitai whaale atu nuu. Taitai whaale Ekalesia. Ia iai lo wangale lei mau whamanianga ia i lato. O tu Pueina lo lato soifua il tama a inga o la uafio. A wao lato tiute mo lato whaiva. Ua e tu tofi ma whaasino iai lo lato soifua. Mātou te talo le li e. Tu ina tu i la uafio la mātou tāpua inga nei. Ai maise le au tuo le nei aso. O le aso whaonga ina, i le whiau o le whaola ina o nganga. Le atu ai, ua mātou te talo. Se taimi mātou whaalongolongo ia ua fionga wholafona. La aunga lau a fio e ala i lau au auna. Te tala la mātou whaalongo, ina io mātou manino, i au a fionga wholafona mai. Mātou te talo le i o nisio a mātou te talo. Faatasia ima o mātou te talo le leoa, i le loto le tangata lava ia, mātou te tūina o mātou, ia whaia ia i lau fina ngalo, e aua lava o mātou loto. Le nana mātou te talo, mana mātou o le ngai alatu ia Yesu Keriso, lo mātou walii, ma lo mātou whaola. Amen. Le tātou toi pese i le viinga o Sauniga, le Ekalesia Yesu Keriso, le au paia o aso e ngatai.
O le whaitawina o fionga pa ia lo tātou kutua. O le tusi whiriwhiria o le nei tae au. O le tusi al evangelia ia Iesu Kerisiano le tusia ma whamawina e ma rekoro na mtau pa sifuru. Whaitawina vai le whai upu e tolu sifuru ma le rima. Se ia whangata mai le wha sifuru. Evangelia ma rekoro sifuru le mtau upu. Tolu sifuru ma le rima e whangata mai le wha sifuru. Whafonga le whapotonga ia o le ao tātou whaitau whelafulafa iai. O a fionga pa ia alo tātou tua. Uo mai ia te io ia kopo mai Ioane. O atali o sepitaio o whape mai. Le awa oe. Ua mamana nao ina e whaia mo I ma ua le mea ma ole a ole atuai. Ona la whai mai lea ia te ia. Ia e tu mai ia te ma ua. Ma te no nofo o le tasi I lo tu tau tau. Ma le tasi I lo tu tau mga vale I lo mamalu. Ona la whai mai lea ia te ia. Ma te mawhaia. Ona whetala I atu leo Iesu ia te ila ua. Lua te inu lava I le ipu o te inu wai. A toa ma le baptisonga e baptisoina ia. E baptisoina I o lua. Tau lava ine mana o le nganga ine ia whapula ma whaamala lama. Ia ai o whina ngalo mo tātou loto, vingaro loto, ana fionga peo na whaitawina. Tu mau ia te ia o le viinga o le mamalu ma le siri ese. Nei maso malava I o I le whapavau lava. Amen. Wa mai aona
Faafeiloa i le paia o le tapuaʻiga i lenei taeao. E ona saunoa le Faigalotu o le Ekalesia Tuufatasia le susunga maunga. Ua le paia o le tapuaʻiga faapefoi le afioaga. Ai mai se Ekalesia ese umafai ona tatou potopoto. Tatou te tapuaʻi faatasi e pei o le faamoemoe o lenei aso. Natu foʻi matou te lē toe oo i ai. Na o le agaga faafetai i le atua, lausuga i le teiteifono ma le laulau. Na o lenei avanoa ua mafai ona tuuina mai. O te tulaʻi ai e taʻitaʻi le Sauniga nei. Faafetai i le faaloalo, faafetai i le faatupu. Tatou iai le o ngā tonu o le folaunga o le nei tausaga. Ma eu le alofa o le atua mo i tatou umalava. A o le tatalo foʻi lea ma se lagona ia alofangia i le atua. Faalaolao ala o le folaunga Samoa ma i tatou le isi afa o le nei tausaga. Ai mai se lenei afioaga. Fape foʻi Ekalesia. Ma ia faamanuia mai le atua mo tatou uma. E le ngata i lenei aso. Fape foʻi lenei tausaga ma le tatou umalaga. O le a tatou toe pepese i le viiga o le atua. Saunia i le Ekalesia e whakasā.
o le launga i le suafu mamanu o le tua le tama, le tua le alo, ma le tua le ngang pa ia. Ua filifilia le matua, mai le tusi sa da faitauina, ma reko lona mata upo e sepulu. A o se vaenga o le fai upo e tolu sepulu lima, ma le tolu sepulu ma le fitu. E maua iai ni mafaufaunga o le tala lelei mo tātou. Whapea o na outo e faitau i nātu. Le ao a oe, ua mamanao ina ia e whaia mo ua le mea a maole atuai. O le whai upo e tolu sepulu fitu, ia e tuu mai i a te ua, ma te no nofo o le tasi i lo i tūtau matau, ma le tasi i lo i tūtau anga vale i lo mamalu. Le ao a oe, ua mamanao ina ia e whaia le mea a maole atuai. Ia e tuu mai i a te ua, ia mano nofo o le tasi i lo i tūtau matau, ma le tasi i lo tūtau anga vale i lo mamalu. Sila i le pepa o lo iai le autu o le nei aso, ma le autu o le nei Tapuainga. O le fesili o le aso o whao ngā ina i le whiau o le whaola ina o ngang. O le so o whao ngā ina i le whiau o le whaola ina o nganga. What is my ambition in the mission of saving souls? O le aso o whao ngā ina, po o le afo i so tātou whao ngā ina. I le whiau, o le aso tātou sao. O le asa tātou ngā luenga. E whai le ngā luenga whaola nganga. A whai o te tali le fasili, i so whao ngā ina, i le whiau whaola nganga. Ia ova ai mua i le manuia o isi. O lona winga, a toi whamatalaina, o le tangata ua ofo le ola mo le whiau whaola nganga. E le ola mo ia. Ai ola mo isi. E le ngalue mo sona manuia. E le saili sona lelei ma sona vi inga. A ia manuia tangata. O lo ngalue iai. Pai mai Yesu. A o le atali o le tangata. E le sau o ia au na mai tangata. Ia au na atu. Matui na atu lona ola. Foi na atu lona ola. O le tongi ola e sui ai tangata e totele. O le ola e ofo mois. Le whiau whale nganga, whaola nganga. E le manatu i lona lava le lei ma lona manuia. E vaai le manuia o isi tangata. O le mau le atunuu. E le lei le tala ngafa. E le anga le tala manava. O le tangata e tala ngafa. O le tangata nate i loa ona a inga. E malama i ona ngafa malona whaasino manga. O le tangata nate osi i ona a inga. E vaai i le lelei ma le mau pōponga.
E nau ia fealo fani lona ainga. Manofo lelei. E le manatu Faapito. A fai lana faasoa. E lufi lima lelei. E le ai le oa lana tufa. E le ai le oa. E le manatu ia te ia. Ana te whaia mea sili moisi. O lana anava tausi. Ia manuia lona ainga. Ia manuia isi. Ia ola isi. E le whapena. Le tangatai tala manava. O le tangatai tala manava. O le tangatai le popole isi. Ai nau i le tausinga o lona manava. A malie. O lona lelei le na. E le si tangata osi a inga. E le fia e wha mau popo. Ma wha whea no whani lona a inga. A whai lana wha soa e lima vale. E a ai isi a e le ma whai ona sa ele fua i lona a inga. E whesui iai ona lima. O lana anava tausi. Ia manuia ia. Ia ola ia. Ia lele ia. Ia malie o ia. Pese ia. Whapenale. Le winga o le matua. Male manao o ia kopo ma Ioane sa tau ia Yesu. Ua o lava e sa ili lo la lelei. Ma lo la manuia. O ni soo manatu Faapito. Ua ngalo ma le manatua. Isi uso i le ngā luenga. Le ainga whaso. Ua ngalo. Ua le manatua. Ua o lava e momoli lo la manao. O ni soo e va ai maulanu. E ma fai foi o na whapea. O ni soo fiasili. E manatu wha mawalunga. E va ai whapea i o lato uso. E musue fai se whaea ea. O le ala leo lo la manao. O le manao mo la ua lava i a whamalieina. O tusi tu singa o le tala. Pai mai o le manao. O ia kopo ma Ioane. Na vā ai le whunga vaa. I le nofo le lei. I le whealo whaninga. I le vā whealo aloai. O le au soo. O le manatu Faapito iai la ua ai. La ua. Na masofa ai le nofo le lei. I lo whapewhea. A wha a wau le tala. Ma le whai tau. O le whai upu e fastful tasi. Whai mai upu nai ai. O na wha alongo leo le toa se fulu. O na ti ngā leo lato lotu. Ia kopo ma Ioane. Ua whaalongo iai le au soo. O na tupu leo le matau. Tupu le ita. O le manatu Faapito. E pong sa ai le tatou va ai le vano nofo. Tatou te leiloa ai isi tangata. Ai mai se tangata ua vala awina tatou.
molo lato whaola ina. Pongsa. Peitai o le whamanatu lea, o le whiau whaola nganga. O le whiau e te iloa ai lo uso. Te iloa ai isi. Ai le se whiau, una o e lava. Po o au foi. Ai mana ia le tali e Yesu. Lo il fai upe fasu tonu. Le tali e Yesu le whaaua wina o le soni. Wa wala au le au so. Le au so. Ua nunu le to au. Ua vale fonga vaa. Ma ua ita o lato loto. Pai mai Yesu. O tau te pupole. Wa o tau iloa. Ali e onu ese wali tai. Ia la tau e pule ai. A o tau. Ele fa pena. Ai se fia sili. Faima au auna. Ai se fia mua mua. Tautua. O le ale winga o le mea. Ua tau atu e Yesu ia le au soo. So se tangata lava e fia maua lunga. So se tangata e manatu fa sausili. O le tangata lea e mau lalo lo ntula. Ai ta ua fo i lea mo le whiau. Ua tau atu e Yesu o le ala lea i le whaola nganga. E le maua i lunga tangata. E le maua i lunga. E maua i lalo. Le ola au onga. Le ola tautua. O le ala sili lea o na whainga o fie. O na maua tangata. E whae ola ina. E ma whai ai o na so tau au. Ma neia lea whiau. E le tioa a whai mai le tasi whai tau e. O lalo e maua ai ma lo. Au le ala leo le whiau whae ola nganga le Ekalesia. E a fua i lalo. E a fua i lalo. E le a mataina i lunga. A whaifo i e vai i le mana o lava o Iakopo mai Ioane. E le ingata i le au soo. Le lei loa e Ioane ma Iakopo le va. E whape fo i a Isu. Ona ole. E le whaano alo i lau whai tau ma lau va ai. Lenga ngana. Lenga ngana na whao ngā. Mua whai mai lea o a oi. Lea o a oi. Ua manino tātou i le tuspa ia i le winga lea o le upu. Wha winga ina o le upu rapi. Whai a onga. Po o lea o a o le whaalanginga. E ma whai o na whaalangi ai isi. O linga o se whaalanginga lau tele. A le whae lea Iakopo mai Ioane. A fua i le tangata. E i loa tausi le vā ma lona taitai. Ma tausi ma malu i lona taitai. Ai ase ma neia. E tu e a leli. E Faapitoa i a Yesu. O le whaalanginga. Ma le whae ma ua lunga le nā. Peitai. Mua na manatu i le manao. Ai le tausi le vā. Le vā no nofo ma le taitai. Le vā no nofo ma lo lali. O le winga leo o le whiau whaola nganga. O le whiau e tausi le vā. Tausi le vā. O le whiau whaola nganga o le whiau o le vā. O le ale winga o le whiau o le vā.
o le ava fatafata, o le whaaloalo, ma le wheawa tai. A le wa ai lea Iakopo ma Ioane. O lona lua. So se mana o ai. Lua mori ai se maneia. E ese a upua ale uali. So se o lenga. So se nau i se wha moe moe. Wha olo ma au. E wha oi. E wha noi. Ina ia tō se matu pal. Wha longa foi upo leo so. Ia kopo ma Ioane. Yesu mate manao ia e whaia le mea lea. Mate manao ia e whaia le mea lea. A mawhai atu ai. Tu uma ua i le tasi o tu. Anga vale ma le tamutau. E pise iwa. Wha tonue. Ia kopo ma Ioane Yesu. Wha tonue whailo la manao. O le tausinga o le vā. E le whaingo fie le tausinga o le vā mtaitai. A o le va ai lea la ua. Tasi le mea o lo tupu. Te le taimi tātou te tau mwhai e. E lo loo mai le atua i le mea tātou te loto ai. E o ai le Ekalesia. Tasi voi le mea leio na tupu le whewai hao. O le manatu e tuto tasi. Toso mai tangata umai le mea loto ai. Lo mai le finangalo le atua. O le manatu Faapitoa le na. O lo va ai maulano. Ma lo le manatua o le atua. A o le whiau le whaola nganga. O le whiau o le tausinga o le vā. Ai a fua o na lei loa le vā. Ona ua ta whea le ngangana o le vā. O le ale ngangana o le vā. Tu sa amale whiau o le vā. O le ngangana e. E loa ai lo taitai. E te loa ai isi. Te loa ai isi tangata. Au le wha lea le Ekalesia Tuufatasia. Le angi nei mo le mwhai o na taofi. Lai angi tutonu a inga. Tutonu o nuu. Tutonu o le atunu. Tutonu o le malo e o lava i le Ekalesia. Mo le loa le ngangana o le vā. Le loa. Ua ta whea pulu i vai. Ona ua le loa le ngangana o le vā. Ao le tausinga leo le whiau whaola nganga. E le ngata ina whaoi, ma whaolo ma au. Ao le Ekalesia tausi le vā. Ai tātou Satapuala. Ma nei Lenei sa. Talusia o le whai o na tino lea. Tino le tausinga o le vā. O le ngā luenga whaola nganga. O le vā. Tausi le vā. Le a whaina lau Pueina. Le a whaina. A o le fina ngalo na o Yesu pe ia na whai mai Yesu. Au auna o le olai. Au auna atu.
fia vai le tali e Yesu. Tali e Yesu le manao. Le manao Ioane ma Iakopo. A whapupu e tolu vaenga o le talia. E Yesu. Mua. E mai Yesu. Lua te leiloa. Le mea lua te ole mai ai. Lua te leiloa. Tahua mo tatu. E le i o le mafaufau i Iakopo mai Ioane i le loloto lo la manao. E le o iloa pe ngā fatia ma lavatia le mamafa o lo la manao. Le ala leo le fai mai o Yesu. O le fai unga o le manao i Iakopo mai Ioane. E le ngata i nanonofo i le tūtau mtau. Ai fai mai e fia nanonofo i lo mamalu. Fia nofo i lo mamalu. O le mamalu o Keriso. O le mamalu lava le nao le atua. O le mau whawha e ngangi tuai. Sos tangata e vaai le mamalu o le atua. E oti. E le ola. O le pongai leo le fai mai o Yesu. Te lei loa. Te lua lei loa. Te lua le malama. Le anga lua te lei loa le fainta. E le faingo fie o na nofo sesi le mamalu o le atua. A fai foi e vai o le tuta mtau. O le nofoa leo Yesu. O le nofoa Yesu. E le so o na nofo ai sesi. E le so o na nofo ai. O le nofoa leo Keriso. Le manao le au so no nofo ai. La leo le fai mai o Yesu. E le faingo fie. O lona lua, o tali e Yesu. E o le atu Iakopo ma Ioane, i le tūtau mtau ma le tūtau ngvane, o fai mai Yesu, te rua le mwhai na inu le ipu. E o le atu i se avanoa, ai fai mai Keriso, te rua le mwhai na inu le ipu. O le ipu le tautala i ai Yesu. O le ipu pua ngā. O le ipu o le anga sala. O le ipu mea o ona. Po ngai le nā o le fai mai o Yesu. Lua te le mawhai o na inu le ipu lea. E le mawhai e se tangata ola. O na inu le o ona o le anga sala. Le mawhai. Pua ngā. Aisea, na o Keriso a. Na ia inu le o ona o le anga sala le lalolangi. O mea le anga ma mea mata ngā. Nala leo le upo Yesu. Tau atu i le manao. E le whaingo fi. Na ho ai a Yesu. O le ipu lea le tau tala ai Keriso. I lana tatalo. Fai mai lana tatalo. Lota maae. A fai e mawhai. Ave ese le ipu. Aisea, ua ona. E o ona. Au le ipu o lana tatalo. Ai oua le whaia lo loto. E ui ai na o ona. Ai nao Keriso lava. Na te mawhai o na inu. Inu le ipu lea. Lea ngā o le wha moe lea na fio mai ai Keriso. Na au mai ai Yesu i le lalolangi. Na sau e inu le o ona o le ang sala. O lona tō.
e le mawhai o na papatiso ina o lua i le papatisonga. E lua i tua o le papatisonga le e tautala ia Isu, mua mua. O le papatisonga o le whaamamaina i le toto o Keliso. Lua, o le whaauru whaleina o le tangata i le malo le atu, po le manuia. O le whaauru whaleina o le tangata i le mea le manao iai, Iakopo mai Ioane. E lua, e mua mua o na whaamamaina le tangata i le toto o Keliso, whaamangalo ana sala, o na ulu whale lea. Ala leo le whai mai o Yesu, e le mwhai. O le ale winga o le mea, i le wheau o le neias. O le wheau whaola nganga. O le wheau e whea ngai malu i tau. E whea ngai mati ngā. E ino sia, e ino ina. A o le ata lea na whaatino e Keliso. Tau mai ai a tātou. O le tau nuo Keliso i puapua ngā. O le ata fo i lea o le tangata sa ili a nganga. Ma whaaola nganga. E le whewhi whainta. Le Ekalesia Tuufatasia. Tele ngalu o le ola. Tele whainta ma whawhita au. Tau au ina vai. Maifo ai. Le ola au auna. Au le ata lea. O le wheau whaola ngang. O le vaenga muni. O na sai mai o le ua uma le lau. Whangu wane ia. Toi ina nai o te whatafu. E o le ua uma. O na sai. Lai te le tona. Tatou masani e whaitau le tala. I le manao lea o Ioane ma Iakopo. Tatou whaitau ina ma whaawinga le wheau. E manatu Faapito. E manatu Faapito. Ai a whai tatou te waai mai se tasi tūlangi i le manao o le usu. E se le manaia. E se le tāua. E longo i tino matangi Lenei. I le manao. Sea e tāua. E le o mana na o so o. Ini tupe pos tamau ai. E le o mana nao ini aisa mafuala au fasaina. E le o momo i le 2 miliona. Le tau fau nei. Le ai. Fa longo fo. Yesu ma te fia no nofo i o te whatafa. E fia no nofo ma ke liso i lona manuia. E fia mau whaatasi ma ke liso i le ola e whaavavau. Oka, tua manaia lea tala lelei. Tua manaia lea tala lelei. Le tangata e momo e fia nofo whaatasi ma ke liso o le taunu unga leo mea uma. O le manao Iakopo mai Ioane. O le manao e ngata ai manao. Ua le toi wa ai se isi lava mea. A ua taula ma taula i le wa ai. I le taunu unga o le ola whasoo. Ma le tangata muli muli. Ai maise le tangata. Sa ili anganga. Whaola anganga. Tenga le tau i lea. A le manaia i o le manao. E le se manao whatoa tupu.
A faifo eva ai le tala lea ma reko lunga atu na uma loa na fitalai Yesu lona au so o Yerusalema e oe fasawa ina tau e mua e fasioti e toe tu na uma loa le faalinga lea Yesu ai mata loa le palkalafa lea lona winga ile popole Yohane ma Yakopo ile oti mapua ngā ai loa o le manao o levan tapena a fua ile tala o le moli maua ma tei o lo latina lai fa leo ina le manao lai mo moli ina le manao lava letas o lona winga o le manao sa fa le sa fe furi sai sa va ai tu uma po o a fa ina po o ati ngā o a fa inta le an fa leo ele tioa a fai atu Yesu lua te le mawhai o na inu i leipu fai mai mate mawhai ane tali a kopo mai oan mate mawhai e fai atu i le papitisonga fai mai Yesu mate mawhai aisa o le ola ua mauti noa wai loi a kopo mai oane o le wha moe leo lo la muli e fai maso o le vaai le fanuia o le taunu unga o le ola faso o le itu tau ma le itu tau ngvani tumu le tatou lotu ai le tumu tele Satapuala fa Ekalesia au le fesidi e tofia nisi o momo'o tofia nisi o momo'o masaafi ia pei o le mana'o ia kopo mai Yohane tofia leanga o le taunu unga lea o le tatou tau sinion le tau fetulinga i le ola o le manuia o le tu e amu ia talusia o le nei Faapitoa ma le nei Lotu Tuufatasia o i lato uma e fia e nonofo Faatasi ma Keliso ai fia nisi o le tatou tapuainga o le alavai va aifo o ia te ia lava e musu e fasoa e musu e tufa atu so mai o le ngaluenga faaola nganga o le ngaluenga e au i leisi o le ngaluenga e tausi le va o le ngaluenga ia e loa ai leisi ma o i lois so mai e manatu o le feau fo i lea mo le tatou Sauniga o le Ekalesia so fatasi o le ale winga o le Ekalesia so fatasi o le Ekalesia o tasi le talitonunga tasi le fatuatuanga tasi le atua tatou te tapua ia lona winga o le Ekalesia so fatasi o le Ekalesia e nganu lue fatasi e mulu au foe fatasi e olo pito vaa e ale ana isi a le unga isi le tau le nganu lue fatasi tau ave fatasi matinga fatasi o le Ekalesia e fetausi ai ma fe faso ai e le talava le Ekalesia so fatasi e le talava au le Ekalesia e tausi va
E le maua e le Tuufatasia le manatu Faapitoa. E le whetui ai. E le whelamatai. E le tusi lima ma whai tau lona au ngā. Au le Ekalesia e au na atu. O le Ekalesia e vaai atu, e le vaai fo. Au le Ekalesia e vaai atu mo tangata uma. Lava leo upo o Yesu. A wau nei o loo iate o tau o se au na lava. Le ale wima, au na atu. Manatu foi o le whiau lea mo Samoa. Le atunu. E le maua se maupoponga Samoa i le manatu Faapitoa. E le maua i le talava. E le maua i le whetui ai. E le maua i le whelamatai. Ai maua i le vā whealo aloa. Le whealo whani. Mangalu lue whātasi. Na manuia lea. O le taunu unga, o le ola ofo ke liso. Mo le tala Lenei. Na taunu i lunga o le Sataulo. Mai Yesu o mai. Uma. Whai lea mo tātou. Whai le nā mo tātou. Tātou o tangata. Whaau a wina. Le olai au nātu. Mo tangata unga. Nea oa oe. Ma te manao. Ia e whaia le mea ma ole atuai. Ia e tu mai, ia te ma ua. Ma te nofo o le tasi lo tūtau tau. Ma le tasi lo tūtau ang vale. O le a so tātou whao ngā ina. Mo le whiau whaola ngā. Whai oe, whai au, whai tātou unga. Mani e whaola ina nisi. Ai le mo tātou lava. Manuia le asa. O no Yesu. Amen. Ole sila il polkalame, ole vi inga ua Sauniga ele Ekalesia Metotisi, tātou te toi pese ai.
Le tupua ma le lao ai e te papa au ai. Satapuala, papela o fio mo sauli. Au se la whakon lau fitrainga wa ili o le tatou nuku Satapuala. So try out tulia. Ele lau mau. O manu tō mai langi. Ele se ona tu wina. A stai termina. E la fo vale se finangalo o le fono. Ekalesia. Ana re e whenolo finangalo Lenei jaya. A stai a te utoka maa. A pe hoitina. Le maa losi o le tatou nu. Ma Ekalesia e fi. Pe sengo o Lenei aso. Oka se langona. O lau tari malo ia Yesu. Satapuala. Manuna. Manuna. After the fionga te ta. Ele uma le fia whanurong. Tā penanga tā ua ma le matamuwhi. E sawa he lolo ma oa le fionga pa ia ane tu. Le fifu along. Sa te manao ia aone I umi. Ai mea ane o te manao aone I uma.
After lo sunga le lisia. Ta penanga o le upu le taya. Le ufu yatu. Fai masui o le fono Ekalesia Tuufatasia. Mo le motu le yatu sa mātou nganga whaftai. Pa ia la whaingaluenga. Malunga lui. O le fua leo lau tō ngā luenga whaola nganga. Leo mata iei le fono Ekalesia neasu. O le au fio Satapuala e le whaingofi. E le whaingofi. Le tausala o so tō whinangau wha le whaingaluenga. Ne wala ona poto tatu mo. O upu tau mawai al to ino Josefa ilona nuu wapea. Asi le atua ya to. Auni ngano. Io to wopa abe wivi. Abe wivi. E vai termino wola Satapuala. Ia tu ina ho mawai atu to ino sios. Ile whakasa. Senga, ropeti, il Metotisi. Sa o tae nune. O te leo nisi mātua lau mātua mātua masa. E mātango fie. Kolo o wha o pēr. So tanga o tala nei. Satapuala. Satapuala ma lau fionga tolpai. Wa ili va be foi fale ana mo tatu. Awa ni ngalo mawanga. Atungu. Ma avele anu ta uo mo mātango fie. Sa whaatat tia mo tō ina mo mātua i asong vai. O iwi nā mō mōnga. O iwi o mawaenga. Whinangaro le whono, o so mātua manatu. Ia iai ma aua ni tea. Le nganga o le atua. I te tonu o pā Satapuala. Whamanuia le atua la fio. Whamanuia lo sunga li sea le na te tai tatu Sauniga le tai au. Ia lo whingaruenga, tatu uma wa fia. Tatu le mona le Faapitoa ma le pai mai o le li. Le li whaola nganga. E manu o i whiau. Whamanuia i o tatu whaifa. Soifua. Tasi le whawai o le Ekalesia, o Iesu le keriso o le aliia, sa e whatauina i lo toto pa ia, whai matongi ola mo mātou umanei, whai ul Sauniga i le vi inga ua, le a tātou pese ai.
Faapitoa, malunga o Satapuala, o lou Ekalesia, Malumalu o tunuu, a pea lau whanau uma I le lalolangi. Le manuia o oe le tua le tama, le file mu ma le alofa tele o Yesu lo mātou wali whaola. Ma futa ina pea mātou uma, I le nei lava aso, ma aso uma o lo mātou wola. E whaavavau lava.